Yn sân fan de 11 Fryske stêden wurdt fanâlds Stedsfrysk praat. Mar yn stêden as Frjentsjer, Dokkum en Ljouwert praat noch mar tusken de 10 en 15% Stedsfrysk. By de jongeren is it noch minder. Ik denk dat ik wel een van de laatste jongeren ben die het nog spreekt. En ja, ik vind het vooral ook wel, ja, het wordt wel een, ja, meer een voetbaltaal eigenlijk. De taal van Cambuur en van de amateurclubs. Ja, absoluut. Echt, hè, binnen... Meer een jongenstaal als een famkestaal. Ja, absoluut. Mar yn Starum, Harns en Boalsert libbet de stedstaal noch wol. Nou, ik weet de cijfers niet meer in het hoofd, maar 60% waren er wel. En waren bij de jeugd was het ook erg levendig nog op de sociale media. Ik heb wel hoop voor het Stavers, maar ja, ze trekken ook voort. Ik bedoel, ze leren allemaal voor advocaat en ze zijn zomaar voort nou. En dan, ja, dan gaat de taal ook voort. Want dan hebben ze allemaal weer import en niks op import teugen. Maar ja, daar komt de Stavers niet met waarom. In het Leeuwarden zeggen ze ook en wij zeggen in Boalsert dus ook. En anderen die zeggen zo en wij zeggen ze. Maar dat kun je gewoon die spelling wel laten. Maar bijvoorbeeld als je wel overeenstemming krijgt met woorden die gelijk binnen, dat je die ook gelijk schrijven, dat is wel leuk. Hjoed stiet Stedsfrysk de hiele dei sintraal yn de stêd Franeker. En dêrby waard ek genoaten fan moaie útdrukkings yn de taal. Lykas dizze. Nou, it is toch in lekker kontsje yn dy broek.